Tus nrhiav lawv twm twm loj kawg, loj kawg tiam sis tseem yuag yuag. Ub, tshav kub twm dhau li lawm. Tus no, ub, twm no mas loj kawg tab, yog cov twm no ib nyuag muaj roob ncauj me ntsis yog, roob ncauj siab zog, roob ncauj txhob siab mas ub zoo nkauj heev li. Laib tsawg xyoo lawm tus pem no na? 5 xyoo twm yom. Loj zoo nkauj heev, twm no ces roob hav zoo tiag tiag, tshav kub heev, teb chaws Nas Hias na, teb chaws Nas Hias no ces roob hav zoo li no tsom rau nej tau saib os. Nyob toj siab ces ub tuaj dib dib txom txom nyem ces tuaj ko taw xwb na. Roob hav zoo nkauj tiag tiag. Ib co tseem nyob deb tshaj qhov ntawd pais, tiam sis mas xov tooj phem phem xwb thiab ces tshav kub ces thaij laib tsis zoo. Thaij laib cas sawv daws lam saib na, zoo li no. No puag tim ces pem rau sab dab tsi no tsis nco qab lawv lub zos tim tshav twm los tsis yog no, twb tsis cwj li thiab. Ces no puag tim tsaus huab li xwb. Toj roob hauv pes zoo nkauj kawg na tsoom phooj ywg sawv daws. Hav tauj hav nyom zoo li no xwb. Ua neeg yog puag pem roob pem ces raws tsis laib nkawd li, sab dhau li. Sab sab pais tsis tau li, tshaib plab dhau. Yog kuv li ne, yog thaub li ne. Tus no yog peb tus kwv na, kuv nyob kuv no peb tuaj yuav twm mus tuam pom khab no xwb ces tus no tus yug twm laib nyiaj ntau tiag tiag, ib teg nyiaj twm tsis tag. Nquag nquag yug twm thiaj tau nyiaj. Cov no yog peb cov kwv tij xwb na. Muab thaij ces nyob nyob thiaj li tau saib, tej phooj ywg ib txwm nyob ua ke sib hlub li. Ces tib tug tswv li xwb, tus tswv no mas nquag tiag tiag li. Cov nyuj no mas tib co uas nqi siab siab xwb. Niag nam no nyuj Nyab Laj los? Tus nyuj Nyab Laj no mas loj tiag tiag, tab tseem yuag xwb. Yog yom, no ntshe nyuj Nyab Laj los nce nyuj maum teb chaws no. Nyuj no mas coob tiag tiag. Cov nyuj no yog tib tsw li mas ntshe khwv. Hnub no na rov qab tuaj mus yos yuav nyuj yuav twm. Taug txoj kev phem phem zoo li no xwb, txoj kev no mas deb tiag tiag li lauj. Tuaj ib tag kis no tsis qhov txog no xwb, tuaj ko taw xwb. Tuaj ib ntsis mus pom twm mam li thaij rau nej saib nawb, cov twm loj zoo nkauj heev. Tuaj puag tim tuaj nawb mam tso rau nej saib. Tshav tshav kub thiab ces pom tsis tseeb, tuaj puag tim daim teb nyob puag tim tuaj lub roob puag sab tid tuaj. Tuaj puag tim tuaj ces tsam kuv tuaj txog tsev no ib ntsis pais pom twm mam li thaij rau nej saib nawb, cov twm loj zoo nkauj heev. Teb chaws tob tob siab nyob deb deb nroog li ces Tsis muaj kev tsheb tuaj ko taw xwb. Tsam no twb muaj 2 moos yav tav su yuav tsaus ntuj lawm. Nyob zoo sawv ntxov na, hnub no ces kuv tus txiv tsev twb mus yuav twm los txog. Coj nej pais tsom saib twm seb luaj cas na. Lawv ob rab tom no na, seb luaj cas. Twm muaj ntsia qus. Kab paib teb xwb no thua li. Peb hov lawm, hov mas peb vwb ngab mas aub tub nywg lawm, hais tsis thua peb aub xoob tub sib sib ceb. Tau lawm khaib ne, khaib ces siab nyeem kav hauv peb vwb. Tus na lawm qhau lawm vwm nyoos siab lawm qhov siab lawm tod, vwb tub ceb lawm kom aub meb xoob tub qhov tub ceb lawm dab. Vwb lawm tod aub tub ceb nyoos nyoos lawm tod aub mas sib ceb nyeem qab cav xoob tus na xab xeeb, qab luab tod hav xeeb. Twm ntsia qus. Peb tus nyuj pab yuav tsis sib xeeb na, mas tib tau zab mas. Lawv tso ces tsawv yuag yuag na. Tsis tau raug. Ob tug ko no mus pom yuav mus tus sab twg. Mas cov ib hmo tuaj tshwm kev loj ces mas caij tsheb mus tos na. Deb heev, deb mas sab tshaj plaws tsoom me phooj ywg. Tsawb na, tsis tsawb mus.